Okey, kita tengok example 3.14 ni. So kita tadilah kita ada kita panggil step 1 2 3 4 5 6 sampai 6 kan. So first step kita kena tahu apa? First step kita kena tengok apakah nilai A dengan fx daripada equation ni. Okey, step 1. So step 1. So step 1 kita kena tahu apakah nilai A dengan kita punya ni. So kalau kita tengok yang ini adalah A y prime plus dengan B y prime tambah dengan C y kan, sama dengan fx. Ataupun boleh juga A dy dx ni pun betul juga. Okay, so apakah nilai kita punya A? So A kita adalah satu lah, kita tengok kan. So A kita 1, and then kita punya fx kita adalah eksponen negatif 2x. Okay, so kita identify already kita punya A dengan fx. Okay, now kita pergi kepada step 2 kita. Okay, step 2. Step 2 kita ada apa? Step 2 kita kena ada carikan dia punya YH dia lah, menggunakan yang homogeneous. So YH menggunakan untuk dapatkan homogeneous dia. So daripada YH tu kita kena ada apa tu? Kita kena ada dia punya kita kena ada dia punya M1, M2 tu lah. Okey. So daripada equation kita tengok Y sebelah Y step 2. Okey, step 2 kita dapatkan YH dia. Okay, step 2 kita dapatkan YH. So tadi kita ada Y prime tambah dengan 6Y tambah 8Y sama dengan eksponen negatif 2X. Okay, so ini kita dapat yang M kuasa 2 tambah BM tambah C sama dengan kosong lah. So A dia adalah 1, B adalah 6, C adalah 8. So daripada situ kita dapatlah M kuasa 2 tambah 6M tambah 8. So boleh tak kita ni kan dia apa tu, factorizekan dia. So kita ada 4 kali 2 lah. So 4 kali 2 positif. So kita akan dapat 8 kat sini. Dan kita dapat M kuasa 2. So bila kita dapatlah tambah 6M. So samalah M tambah 4 M tolak 4. M tambah 2, sorry. So kita akan dapat M sama juga dengan negatif 4 M1, M2 sama dengan negatif 2. So kita punya YH adalah A eksponen negatif 4X tambah dengan B eksponen negatif 2X. Okey. So daripada sini kita tahu daripada yang kita punya step tu, kita punya ni YH sama dengan AY1 tambah dengan BY2 samalah juga dengan ini. Maksudnya sekarang macam ni. So daripada sini, so YH sama juga dengan AY1 tambah dengan BY2. Okay, so kita punya tadi A eksponen negatif 4X tambah dengan B eksponen negatif 2X. So apakah kita punya Y1? So Y1 kita lah eksponen negatif 4X dengan Y2 sama dengan eksponen negatif 2X. Okay, so ini kita punya equation. Okay, so ini kita punya ni lah. So kita dah settle second step. Dan campurlah sekali, maksudnya daripada situ step 3 kita nak tahu Y1 kita dengan Y2. Okay, so now kita go for the step 3. Step 4, sorry. So step 4 kita adalah apa? So step 4 kita adalah kita kena cari the Roskian. Alright, the Roskian. So the Roskian, ini dicari nombor 4, kita pilih the Roskian. Alright, the Roskian. The Roskian. So kita ada W Y 1 tolak Y tu, saya darab ni terus je lah. Y macam ni. Dari sini tadi Y 1 darab dengan Y2 prime tolak dengan Y2 tolak Y prime. Okay, so kita kena cari inilah dia punya ekspor apa,
differential dia. So, differential kita. So, y1 kita adalah eksponen negatif 4x. So, y1 prime. So, dapat negatif 4. Eksponen negatif 4x. y2 sama dengan eksponen negatif 2x. y2 prime sama dengan negatif 2 eksponen negatif 2x. Okay, so now the Roskin adalah y1 dulu. Lepas tu darab y2. Tapi prime. Darab dengan y2. y1 prime. Okay. So, y1 adalah eksponen negatif 4x. Darab dengan y2 prime. Negatif 2 eksponen negatif 2x. Tolak dengan eksponen negatif 2x. Darab dengan negatif 4 eksponen negatif 4x. So, kita buka negatif 2. So, ini negatif, so eksponen negatif 4x. And then kita akan tambah, lah darab kan. So, dia adalah negatif 2x. So, ini tolak dengan, ini akan tolak-tolak akan jadi tambah 4. Eksponen negatif 2x tambah negatif 4x. So, negatif 2. Ini adalah negatif 6 lah jadinya. Negatif 4 tolak 2. Ini pun sama. So, tambah dengan 4 eksponen negatif 6x. So, kita akan dapat 2 eksponen negatif 6x. Okay, now we want settle. So, kita dah dapat dia punya Roskin dia tadi. Maksudnya Roskin dia adalah 2 eksponen negatif 6x. So, ini dah settle untuk step 4 kita. Okay, now kita pergi step 5 kita. So, step 5. So, daripada step 5 kita kena cari U dan V. U and V. So, U sama juga dengan ni integration of y2 fx bahagi dengan AW dx tambah A and V y1 fx AW dx tambah B. Okay, now U dia apa? So, y2 kita. So, U sama kita masukkan je lah. Ini y2 dia lah eksponen negatif 2x. And then fx kita. Fx kita jadi eksponen. Apa tadi? Darab dengan kita punya fx kita. Fx kita adalah eksponen negatif 2x. Dan bahagi dengan A 1. Dan W dia adalah, kita dapat tadi, eksponen 2 eksponen negatif 6x. Okay, so yang ini pula. So ini, okay, ini eksponen cancel out lah. Eksponen negatif 2x tambah tambah 2x bahagi dengan 2 eksponen negatif 6x. So, kita akan dapat ni eksponen negatif 4x bahagi dengan 2 eksponen negatif 6x. So, kalau kita ni adalah tolak 6x per 2. So, kita akan dapat ni eksponen per 2. Eksponen negatif 4x tambah 6. So, akan dapat 2x kat sini. So, kita integratekan dia. Dapat berapa yang itu. So, dia tak kisah yang mana-mana. Kalau you terbuat yang 4x pun boleh. Yang 2 tu pun boleh. Okay. So, yang ini. So, dapat 1/2. Negatif 1/2 eksponen 2x
Okey, yang ini patutnya tambah ni tadi, tambah B. Kita tambah A. Ini tambah A tadi, ini X kan. Tambah A, ini tambah A. Okey, so yang itu, so kita akan ini tambah apa? Tambah B tadi, tambah A. Okey, so yang ini kita kena maksudnya kita akan inilah dia punya tu akan bahagi. Kalau macam kalau integration kalau differential kita akan dapat 2 eksponen 2x kan kalau kita differential. Tapi kalau kita integrate kita akan dapat maksudnya eksponen 2x per 2. So maksudnya 1 per ni eksponen 2x per 2 tambah A ataupun negatif 1 per 4 eksponen 2x tambah A. Tambah A saja. Maksudnya yang ini maksudnya kita kena integrate sahaja yang sebelah sini, tak termasuk yang ini. Maksudnya kita integrate belah sini balik kita tambah dengan A. Integrate ke ini tambah dengan A. Maksudnya ini tak termasuk dalam integration lah. Okey, so ini je. So dapat A. Okey, so itu yang dia punya untuk yang U lah. Okey, so kalau macam contoh you dah pilih yang maksudnya dalam M1, M2 tu pun terbalik, tak ada masalah, sama je nanti soalan jawapannya. Okey, so is matter of A dengan B je lah. Okey, so yang tu untuk A. B pula adalah kita ada Y1 kita. So kita ada eksponen negatif 4x. Dan kita ada fx kita tadi eksponen 2 negatif 2x bahagi dengan A 1. Ini adalah 2 eksponen negatif 6x lah. Okey. Okey. So yang ini maksudnya kita akan dx kan dia. Dan kita akan tambah dengan B. Okey, so yang ini dapat eksponen negatif ni dapat negatif 6x per 2 eksponen negatif 6x. So kita akan dapat 6x tambah 6x dia akan jadi 1 je lah. Okey. So ini akan dapat 1 per 2 saja, yang cancel out. Alright, so dia akan dapat 1 per 2 and dx tambah B. So ini akan dapat B sama juga dengan 1 per 2x tambah B. Okey. So iaitu kalau tengok yang saya punya yang apa tu? Ini tadi U sama dengan negatif 1 per 4 eksponen 2x tambah A. Okey. Ini U saya. Okey. Kalau you tengok dalam yang contoh yang dalam nota tu dia ada lain sikit lah. Okey. So dia sama je. Dua-dua boleh jadi macam tu. Okay, so kita dah dapat U dengan V. So this is the final one. Kan, so ni dah step 5. So kita punya step 6 kita. So step 6 kita adalah Y. Yang U Y1 tambah B Y2. So Y kita U kita tadi masukkanlah negatif 1 per 4 eksponen 2x tambah dengan A. Darabkan kita dengan Y1 kita. Y1 kita apa tadi? Y1 kita adalah eksponen negatif 4x. Okey. Dan kita ada V kita. V kita 1 per 2 tu tambah B dan darab dengan Y2 eksponen negatif 2x. So kita masukkan. So ini dia akan dapat ini 1 per 4 eksponen 2x tambah dengan X eksponen ini tambah 1 per 2 X eksponen negatif 2x tambah B eksponen negatif 2x. So kita akan dapat ni 1 negatif 1 per 4 eksponen negatif 2x
So dia punya soalan dia, jawapan dia macam ni lah. Okay, so dia akan ada efek daripada segi A dengan B lah. Okay, kalau you letak A mula-mula tadi, kalau ni you letak negatif 2, you akan dapat negatif 2 lah. Tapi kalau you dapat 4, tak ada masalah. Okay, so tak ada masalah. So as long as you punya step tu betul. Okay, so this is the yang untuk yang example yang first kali. Okay, alright, boleh faham? Alright, for the example 3.15, kita ada y double prime tambah dengan 4y tambah 4y sama dengan x plus 1 exponent 2x. Okay, so now we go for the step 1 lah. Alright, so dia ada step 1 dia. Step 1 dia macam biasa, so kita kena cari dia punya a dengan kita punya fx. So daripada sini kita betul dapat lah. So a dia adalah 1. Alright, so ni a. So then dia punya fx ni adalah x tambah 1 exponent 2x. Okay, so this is the yang step 1. Okay, yang step 2 kita kena ada apa? Kita kena tahu YH dia lah. So YH ni akan dapat kita punya AY1 tambah dengan AY2. Alright, so kita go further. Kita punya ni lah. Okay, Y prime tolak 4Y. YH dia 0. So AM kuasa 2 tambah BM tambah C. So ini, so A sama dengan 1, B sama dengan negatif 4, C sama dengan 4. Okay, kita masuk ke equation dia. M kuasa 2 tolak 4M tambah 4 sama dengan kosong. Okay, so kita boleh tak kita dapatkan dia punya ni. So M darab dengan M kuasa 2. And then kita ada 4, 2, 2. Okay, tapi kita nak dapat negatif. So kita buat negatif lah. So tapi negatif 2 darab negatif 2 dapat 4. So yang ini bila kita darab, kita akan dapat negatif 4M. And then kita ada M kuasa 2. So kita akan dapat M tolak 2, M tolak 2. Okay, untuk yang ini kita akan dapatkan dia punya maksudnya kita ni adalah kita punya ni tadi macam kita dapat tu adalah real and distinct, maksudnya yang nyata dan berbeza. Tapi sekarang kita akan dapat nyata dan sama. So kita akan dapat, maksud dia adalah M1 M2 sama juga dengan 2M ni adalah sama dengan 2. So samalah, maksudnya dapat 2. So maksudnya kita ada dapat AYAH dia adalah A tambah dengan BX exponent MX, which is kita akan dapat A tambah BX darab dengan exponent 2x. So kalau kita buka balik, so YH kita akan dapat A exponent 2x tambah dengan B exponent BX exponent 2x. Okay, ni step kita punya step 2 lah. Alright, daripada situ kita nak carikan dia punya apakah Y1 dia dengan Y2 dia. So step 3 ni adalah kita tahu YH ni akan sama dengan AY1 tambah dengan BY2. So daripada equation ni, so kita kena keluarkanlah apakah kita punya Y1 dengan Y2. So Y1 kita adalah so ini. Alright. So ni exponent 2x dengan Y2 kita adalah x exponent 2x. So kenalah tengok masa kalau dia adalah yang ini, so kita punya tu ada x. Alright, so bukan exponent 2x saja. So kita ada x 2x. Alright, untuk Y1 itu. Okay, now kita pergi kepada step 4. Kita apa? Kita kena cari Roskian. Alright, Roskian kita step. Senang je kan ni kan. Step 4 kita cari the Roskian. The Roskian. Alright, so W sama dengan Y 1 Y2 prime tolak dengan Y2 Y1 prime. Okay, so apakah Y1 kita tadi? Exponent 2x. And then Y prime kita, Y double Y prime. So 2 exponent 2x. And then kita ada Y2 kita adalah x exponent 2x. Alright, so ini dia punya Y2 double prime. So macam biasalah, so kita ada V dengan U tu kan. So kita ada V dengan U. V
U dengan V. So apa tu, U dV dx tambah dengan V du dx. So ini banyak kali kan saya tunjuk. So U sama dengan X. So du dx dia adalah 1. V adalah eksponen 2x. dV dx adalah 2 eksponen 2x. So kalau kita masukkan balik, so kita akan dapat y2 prime dia adalah apa? So U ni x, x darab dengan dv, so 2 eksponen 2x, and then tambah dengan v eksponen 2x darab dengan 1. So kalau kita bawa ke sini, so y2 prime dia adalah apa tadi, 2x eksponen 2x tambah eksponen 2x. So ini dia punya ni lah. Okay, ini y prime dia, y prime. Okay, so kita dapatkan di Roskill ni. So kita tolakkan lah. So W so y1 kita eksponen 2x darab dengan y2 prime. Alright, ni y2 x eksponen 2x darab dengan 2 eksponen 2x. So kita kembangkan dia. So ni tambah lah kan, ini tambah kan, tambah. So 2x eksponen 2x tambah 2x. Ini 2x tambah 2x. Ini dapat x eksponen 2x tambah, ini ada 2, darab 2, sorry. Darab 2, so 2x eksponen 2x tambah 2x. So sini kita akan dapat 2 eksponen 4x, eksponen eksponen 4x tolak dengan 2x eksponen 4x. So kalau kita tengok ni, sama kan tak yang ni? So kita boleh cancel off. So tinggallah W hanyalah eksponen 4x. Okay. So now dapatkan kita punya ini dah step apa tu? Ini dah step 4. So step 5 kita adalah U and V, and then find the Y lah. Okay. So now step apa tadi? Step 5. Step 5. So kita kena cari dia punya U dengan V. Okay, U tadi adalah U itulah eksponen y2 fx bagi dengan AW. Dan kita kena integratekan dia, integrate by dx, dan kita akan tambah dengan A, dan V sama dengan integration y1 AW, dan kita integratekan dia dan tambahkan dengan V. Okay, U kita tadi kat U y2 kita y2 dia x eksponen 2x, fx kita x tambah 1 eksponen 2x, dan bahagi dengan A adalah 1 dengan W yang kita dapat tadi, eksponen x. Okay, so kita kena kembangkan dulu. So yang ini so ini kita buka satu ni. So maksudnya eksponen 2x darab dengan
X eksponen 2X tambah dengan eksponen 2X bagi dengan eksponen 4X. So ini buka dapat X kuasa 2 eksponen 2X tambah 2X tambah dengan X eksponen 2X tambah 2X bagi dengan eksponen 4X. Okay, buat sana. Eksponen kuasa 2 eksponen 4X tambah tambah eksponen bagi eksponen 4X. So kalau kita tengok sini, kita boleh keluarkan X, lepas tu kat sini dengan eksponen 4X. So kita dapat X tambah 1 bagi dengan eksponen 4X. So ini boleh cancel out. So kita akan dapat UA tadi ada integration tadi. Tambah A. Kita ada X dalam dengan X tambah 1 dx tambah A. So kita akan dapat ini X kuasa 2 tambah dengan X dx. So ini U kita akan dapat X kuasa 3 per 3 tambah dengan X kuasa 2 per 2 dan tambah dengan A. Okay, jadi ada negatif tadi. So lupa negatif. So negatif negatif tadi, negatif. So dia negatif negatif X per 3 tolak dengan X 2 per 2 tambah A. So ini kita punya U. Okay, now ini kita punya A, U kita. Okay, so ini kita punya U. Now we go for the kita punya V pula. Okay, V. So V sama juga tadi apa? Kita ada dia punya Y1 kita. So Y1 kita adalah eksponen 2X dan kita akan darab dengan kita punya Fx tadi, X tambah 1 X tambah 1 darab dengan eksponen 2X bahagi dengan 1 dan lagi kita ada eksponen 4X. Okay, dan kita ada dx pula dan tambah B. So yang ini kalau kita bukakan dia, so dia akan apa, eksponen tambah 1 yang kita bawa je lah. So ini darab and then apa tu, ini darab, so akan darab dengan eksponen 2X tambah 2X. So dengan eksponen 4X dx tambah B. So ini eksponen 4X so ini boleh cancel out. So tinggallah eksponen X tambah 1 tambah dengan dx tambah B. Okay, saya letak merah sebab takut tak perasan kan dx tu. So kita akan dapat X kuasa 2 per 2 tambah dengan X tambah dengan B untuk yang V ni. Alright, so kita dapat yang ni lah.
Okay, now kita dah dapat untuk kedua-duanya. Bolehlah kita proceed dengan kita punya carikan kita punya Y. So Y kita apa? So step last kita step 6 kita ada Y sama dengan U Y1 tambah dengan V U. So U dia berapa tadi? So kita dapat U. U ni tadi masuk ni. So itu 1/3 X kuasa 3 tambah 1/2 X kuasa 2 tambah A darab dengan Y1 kita adalah eksponen 2X. Okay, tambah dengan V kita adalah 1/2 X kuasa 2 tambah X tambah B darab dengan kita punya U2. U2 kita adalah X eksponen 2X. So kita kembangkan dia. Negatif 1/3 X kuasa 3 eksponen 2X. Ni tambah dengan tolak dengan 1/2 X kuasa 2 eksponen 2X tambah E eksponen 2X tambah dengan 1/2 X kuasa 2 X kuasa 3 lah darab dengan ni kan. 3 eksponen 2X tambah dengan X kuasa 2 eksponen 2X. Dan kita ada tambah dengan BX. Okay, so ini kita boleh gabung kot yang ini. Ini kita tambah je lah. Okay, so kalau kita last sekali kita tambah 1/3 negatif 1/3 darab dengan tu berapa? Okay, so yang ini tadi negatif 1/3 eksponen X kuasa 3 eksponen 2X tambah dengan 1/2 X kuasa 3 eksponen 2X. Dan kita ada negatif 1/2 X kuasa 2 eksponen 2X. Dan kita akan tambah dengan X kuasa 2 eksponen 2X. Kita ada A eksponen 2X tambah dengan B eksponen 2X. So ini kita boleh sertakan dengan inilah bersama. So negatif 1/3 ini akan dapat 1/6 X kuasa 3 eksponen 2X. Yang ini pula akan dapat tambah 1/2 X kuasa 2 eksponen 2X. Yang ini tambah A eksponen 2X tambah dengan B X eksponen 2X. Okay, so kita dapat dah nilai Y dia. Okay, so itulah kita cari yang disimplify punya. Okay, ini untuk yang example 3.15 punya Y.